Gülmek, ağlamak, hatta haykıra haykıra gülmek, hıçkıra hıçkıra ağlamak, öksürmek, hapşırmak, ondan sonra kabızlık esnasında işte ıkınmak, kabızlığa bağlı olarak aşırı ıkınmak zorunda kalmak. Anne adaylarının en çok sorduğu sorulardan bir tanesi bu. Erken doğumu veya düşüğe neden olur mu? Bir kere bu az önce saydığımız fonksiyonların her birinin bir vücudun ihtiyacından kaynaklandığını söyleyebiliriz. İster gülmek olsun, ister ağlamak olsun, ister hapşırmak olsun, ister öksürmek olsun, hıçkırmak olsun. Bir kere demek ki vücudun bir ihtiyacı. Bunu engelleyebilir miyiz? Engelleyemeyiz. Bir kere oradan başlarsak eğer zaten sorunun cevabına birazcık yaklaşmış oluruz. Yine şunu düşünmek lazım. Rahim ve rahim ağzı komple bir mekanizma. Rahim büyüyor ve büyüdükçe rahim ağzı yukarıdan basınç yapan rahimin bebeğin dışarı çıkmasını engellemek amacıyla bir kapak görevi görüyor. Çok ciddi rahim ağzı yetmezlikleri hariç, yani böyle bir öksürdüm, bir hapşırdım, işte bebek doğdu, suyum geldi falan filan. Bunlar çok ender durumlardır, onu söyleyeyim. Onun dışında bu saydığım bedensel işlevlerle, bedensel ihtiyaçlarla çoğu zaman bebeğin o rahim ağzı bariyerini aşarak düşmesi veya erken doğması mümkün değil. Çok özel bazı durumlar hariç, ne dedik işte, ciddi bir rahim ağzı yetmezliği, ama orada da herhangi bir şey yapamayız ki, yani nasıl engelleyeceğiz gülmesini? Yani o ekstrem bir durum, ama esas bizim günlük hayatta çoğu anne adayını ilgilendiren şey bu. Demek ki rahim ağzı kapağının, rahim ağzının kendisi bir kapak zaten, koruyucu bir görevi var. Bir de şunu düşünmek lazım. Bebeği ıkınarak dünyaya getirmek öyle pat diye böyle öksürünce oluyor mu? Olmuyor. Birçok ıkınma gerekiyor. Karın içi basıncının artması gerekiyor ve o şekilde bebeğin doğması gerekiyor. Veya herhangi bir şekilde kürtaj olmak istemiyor. Hapşırsın, öksürsün, ağır kaldırsın. Yani ağır kaldırmak değil de ağır kaldırmak başka bir videonun konusu. Yani ne bileyim, gülsün, ağlasın. Bununla herhangi bir şekilde düşük gerçekleşebilir mi? Eğer zaten başlamış bir düşükse belki kolaylaştırabilir. Ama onun dışında bu saydığımız bedensel faaliyetler anne adayında herhangi bir soruna neden olmaz.